video va a ser un poco más diferente, ya que vinimos a visitar un bosque donde las personas acostumbran a quitarse la vida. Yo quise ver y adentrarme más a él, pero con un amigo que es un youtuber iniciante. En este lugar existe un bosque que se ha ganado la particular fama de que entre sus caminos personas van a quitarse la vida. Esto se ha hecho que lo apoden como el bosque de los suicidas. Entre pláticas e historias se ha dicho que este es el lugar indicado para quitarse la vida. Tristemente, muchas personas han hecho caso y terminado con su vida en segundos. Se ha dicho que no es recomendable caminar por sus pasillos, ya que las malas vibras se apoderan de ti. Yo no quise seguir quedándome con la duda, sentí la necesidad de documentar cómo es realmente un día común y corriente ahí dentro, sin tocar el morbo y tomarlo con mayor seriedad y respeto. Yo quise adentrarme hacia el bosque y bueno amigos, esta es mi experiencia. Y bueno amigos, ya estamos un poquito acentrándonos a lo que es el bosque, árboles, donde aquí las personas acostumbran a ahorcarse, a quitarse la vida en segundos, pero este bosque es más conocido y más adentrado hacia la historia de la familia que se suicidó aquí, toda la familia y sus hijos. Aquí amigos estamos en el árbol donde recurrieron todos los hechos donde la señora se suicidó. Les voy a mostrar tantito del árbol. Este es el árbol donde la mamá de la familia terminó con su vida. Vénganse amigos, por acá es donde las personas más que nada quitarse la vida, colgarse de un árbol. Y bueno amigos, aquí es uno de los lugares... Güey, no mames. Entre pasillos podemos ver y observar zapatos, tenis, tacones, prendas de ropa, teléfonos celulares y navajas, ya que eran las pertenencias de las personas que se suicidaron ahí dentro. Estando adentro se siente una energía y unas vibras muy pesadas. Nosotros no tuvimos la necesidad de prestarle la atención, ya que nosotros venimos con el mayor respeto hacia las personas que se han quitado la vida. Y bueno amigos, pues aquí seguimos dándole, caminando por aquí por la oscuridad. La verdad se siente la vibra muy pero muy pesada, muy fuerte. Se escuchan gritos, muchas cosas la verdad. Hace ahorita 40 minutos ustedes acaban de ver lo que vimos. No supimos qué era, pero era algo blanco. Caminó, corrió, fuimos a grabar, pero ya no pudimos alcanzar a grabar nada. Esperemos si podamos grabar más porque a la pila ya no le queda mucho a la cámara. Pero ni modo amigos, hay que darle con la poquita pila que tengamos. Y ahorita los veo. Y yo creo que hasta aquí le vamos a cortar amigos. Nos vemos hasta la próxima. Adiós.